Neke atu i te 80 miriona tāra te tahua pūtea e haere ana ki te ao pāpāho Māori. Engari he ai ki te paepae motuhake i arotake mai rā i te reo Māori, me whakatōpū i tēnei tahua pūtea ki raro i tētahi rōpū hou e kīia nei ko Mātāwai, ā, me whakakore atu i te Māngai Pāho. Ko ia te kaipupuri i ngā herengi. He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Engari, kia hea te roa? Inā te pai o te mēra waiho e rua tau e toru tau pē i a tātou e āta whiriwhiri ana me pēhea rā. Heoi, kua tata pau pea te wā ki Te Māngai Pāho i raro i ngā tūtohunga a Te Paepae Motuhake. Ko te wawata, kia tukuna ngā pūtea reo Māori katoa ki tētehi rōpū hou, māna e tītari atu ki ngā iwi. Engari ka pēhi ki te wāhanga mēnā mā rātou e tohutohu mō ngā pūtea ka hoatu ki te pouaka whakaata Māori e tohaina nei e Te Māngai Pāho i te wā nei. Neke atu i te 80 miriona tāra te tahua pūtea mā ngā kaupapa pāho i tēnei wā. Arā, mō Whakaata Māori me ngā reo irirangi Māori. Ko wai i rātou he te kōrero mai ki te moumoutia te reo te, te, te moni mō tātou reo. Hore kau he moni e taea te utu ki a tātou, kia taea tō tātou reo te hiki ā, ki te taumata. Kua 20 tau tēnei kaumātua e whakapāho ana i runga i te reo irirangi. E pūtea tautoko Te Māngai Paoho. I tēnei wā kei te noho taiapa ia. Ko tirohia anō e rōpū hou kē hei whakatau i tērā hiahia. Ā, a te wā ka kitea kē mehemea he tika, he pono, he pai raini tērā kaupapa. Kei te kāwanatanga te kōrero whakamutunga. Roihana Nuri, Te Karere.